Milczenie roślin. Jednostronna znajomość między mną a wami rozwija się nie najgorzej. Wiem, co listek, co płatek, kłos, szyszka, łodyga i co się z wami dzieje w kwietniu, a co w grudniu. Chociaż moja ciekawość jest bez wzajemności, nad niektórymi schylam się specjalnie, a ku niektórym z was zadzieram głowę. Macie u mnie imiona: klon, łopian, przylaszczka, wrzos, jałowiec, jemioła, niezapominajka, a ja u was żadnego. Podróż nasza jest wspólna. W czasie wspólnych podróży rozmawia się przecież. Wymienia się uwagi, choćby o pogodzie albo o stacjach mijanych w rozpędzie. Nie brakłoby tematów, bo łączy nas wiele. Ta sama gwiazda trzyma nas w zasięgu. Rzucamy cienie na tych samych prawach. Próbujemy coś wiedzieć, każdy na swój sposób. A to, czego nie wiemy, to też podobieństwo. Objaśnię, jak potrafię, tylko zapytajcie, co to takiego oglądać oczami, po co serce mi bije i czemu moje ciało niezakorzenione. Ale jak odpowiadać na niestawiane pytania, jeśli w dodatku jest się kimś tak bardzo dla was nikim? Porośla, zagajniki, łąki i szufary, wszystko, co do was mówię, to monolog i nie wy go słuchacie. Rozmowa z wami konieczna jest i niemożliwa, pilna w życiu pośpiesznym i odłożona na nigdy.